Gorngv mienh muoz mbuo maaih lui-houx, mbuo mienh nyei lui-houx nor zorqv zorng jienv nzueic nyei oc mienh muoz aac. Maaih paax nor se an jienv, gorngv maaih yaac se daaih mv benx nyungc oc mienh muoz aac. Taux wuov jangx jienv oc, mbuo zuangx sienx mienh muoz zorng jienv nzueic nyei hnangv loz-hnoi naaiv siqv nzengc. Auv, mienh muoz yiem longx nyei fai oc? Ih hnoi daaih ganh nyungc nyei oc, m'nqorngv cuotv buo norm jorng. Meih gorngv ndaangc gorngv taux haaix nyungc ih hnoi? Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Lauh deix mv duqv daaih gorngv waac buangh mienh muoz mbuo zueiz jienv hnangv nor, yie mbuo i hmuangv aqv, lauh lauh aav lungh aqv duqv daaih gorngv waac hnangv nor buangh mienh muoz mbuo. Ih hnoi daaih gorngv waac buangh mienh muoz se lengc jeiv nyei ndau wuov mbuox mienh muoz doic mbuo gorngv taux naaiv 7 hlaax 14 norm zipv oc. Dangc wuov nyaanh fin-gorx ndau wuov ninh jangv zueiz dinc ziangx mingh liuz nor, ninh mv gaengh duqv gorngv video nor, ninh bun jienv waac daaih bun yie mbuo tengx doqc deix bun mienh muoz mbuo duqv hiuv mbenc norm zipv 7 hlaax 14 naaiv haaix nor mbenc liuz, duqv mingh miuc wuov, maaih miuc wuov deix nor, cuotv daaih hnangv haaix nor mbenc youc hiuv duqv mbenc nyei. Dongh wuov mv maaih miuc wuov deix, gorngv taux dongh wuov mv maaih miuc wuov deix yiem biauv wuov deix gaax hnangv haaix nor mbenc nor, yie bun nyei jangc dorn gorngv oc. Ih hnoi ndau wuov ninh ndongx jienv ninh la'guon muoc zuov jienv lui leiz nyei daaih gorngv waac buangh mienh muoz. O, mienh muoz, ih hnoi yie Bienh Wuonh Fongc mv zeiz daaih gorngv gouv aqv naaiv haiz, gorngv bieqc nyungc jauv nor mv gaengh gorngv guenx naaiv haiz, haiz sopv gorngv mienh muoz. Gaengh gorngv zuqc haiz sopv oc, yie gorngv jienv mingh gaax haiz sopv oc mienh muoz aac. Da'yietv mbuo mbenc naaiv kang zieqv se hnangv naaiv gorngv taux yiem biauv deix oc mienh muoz aac. Mbenc norm dieh daaih liuz aqv, dimc jienv hungh siqv liuz aqv, an yietc zaanv zaah caux ndau wuov yietc yinh zaanv an jienv, an norm jai, liuz an norm eiv dimc jienv hungh siqv bun Tin-Hungh zueiz oc norm naaic. Maaih, yie mingh gaengh taux deix naaic. Maaih biangh, maaih biouv la'haaix daaih an jienv ndau jai ga'hlen nor. Jai daic mingh hnyangx ziangx nyei oc mienh muoz. Jai zuoqc daaih. Gorngv jai nziaauc mienh muoz mbuo hiuv lorqc. Zuqc gorngv jatv dien aeqv, jai hnyangx ziangx daaih an jienv ndau liuz aqv. Aeqv, mbuo nyei jaa-fin aeqv, yiem yaac zeiz, yangh yaac zeiz, yietc dauh naaic 300 gorngx nor oc. Gorngv jangx aqv, domh nauz ninh caux Tin-Hungh gorngv nor, daaih zuqc longc naaiv 360 nor liuz, domh nauz gorngv mbuox Tin-Hungh, O, naaic 360 nor, mbuo mienh maaih deix yaac yiem wuov gemh hlang dorngx, yiem mbong zaangc maiv nangc mbienc nor, lorz zeiv yaac haiz aqc nyei. Ndau wuov zinh nyaanh yaac maaih deix ga'naanh nyei nor, tov Tin-Hungh njiec, njiec deix duqv fai nor, Tin-Hungh baac sen daaih hnyouv longx nyei. Ninh gorngv hnangv nor se 300 duqv. Naaiv mv nzunc aeqv, njiec daaih yaac daaih 300 gorngx mienh muoz aac. Aengx gauh hungh hec deix bun mienh muoz dongh wuov yiem go mv nangc mbienc wuov deix wuov orqc. Se daaih hnangv nor, yiem yaac zeiz, yangh yaac zeiz, yietc dauh 300 gorngx, aengx jangx dien. Yietc dauh 300 gorngx, fin-gorx gorngv mv dungx saauv dorngc, oix zuqc saauv zuqc nyei mbuo. Ndau wuov camv nor mv benx haaix nyungc, zoqc nor mv yaauc mv gaux oc. Liuz nor ndau wuov ninh gorngv hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo saauv ziangx zeiv daaih nor jiu jienv Tin-Hungh, an jienv Tin-Hungh nyei dieh, mbuox Tin-Hungh tengx mbuo jaa-fin maaiz zuiz bungx zuiz. Norm hnoi naaic liuz, zoux baac liuz hnangv gorngv mbuo mv haih huaax zinh nor, jiu jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh tengx mbuo huaax nor. Liuz aqv, norm hnoi naaiv jienv nyei, haiz ndau wuov domh nauz ninh gorngv taux, o, ndau wuov maaih mbuo mienh nyei jaa-fin camv nyei, mingh taux gorngv wuov heuc tov tengx ninh, tengx ninh mbuo maaiz zuiz naaic. Maaih deix mbuo yaac hiuv duqv nyei, mv baac mbuo mv haih gorngv cuotv naaiv orqc. Mv baac yie gapv daaih yie mbuo nyei jaa-fin baac cuotv daaih mingh wuov nyei. O, norm hnoi jienv nyei mienh muoz, naaiv ndau mbuo hnangv jiex tauv waac gorngv วันปล่อยผี nor orqc. Bungx ndau wuov jaa-fin haiz cuotv daaih lorz nyanc. Taux norm hnoi mienh muoz mbuo yiem fatv yiem go haaix dauh eix duqv sen daaih, mingh caux jienv maah mienh muoz, maaih camv nyungc nyei lorqc. Maaih ndau wuov Tin-Hungh, cong-mengh wuom, Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh, maaih ndau wuov dorngh hungh, maaih kuv fing, ninh mbuo nyei cong-mengh wuom oc. Maaih camv nyungc maaih lorqc jorqv jaeqv nyei lorqc, maaih jangx nangc duqv. Mienh muoz mbuo eix duqv sen daaih. Taux naaiv janx nyei 8 hlaax dieh norm วันเสาร์ oc, janx nyei 8 hlaax 17 wuov. Mienh muoz mbuo mingh nziaauc se mingh taux wuov lungh ndorm 7, 8, 9 โมง nyanc daaih mv daaih lorqc mienh muoz. O, lauh deix mv buatc mienh muoz. Mingh taux wuov nziaauc oc mienh muoz aac, mingh taux wuov nziaauc gorngv waac lo haaix, lauh deix mv buatc doic aqv. Maaih hnyouv jaa fai? O, aengx gorngv taux deix mv kang ziex mv nzunc naaiv zipv naaiv nor, ninh mbuo longc sieqv dorn nyei zeiv nyei hnoi gaatv daaih wuov. Ih hnoi mienh muoz buatc se yie aamx daaih fungx faaux buatc ninh mbuo qun qun nyei gaatv duqv kouv gorngv ninh mbuo gengh maaih noic gaatv. O, nzunc ninh mbuo zeiv naaic gengh longx nyei nor, maaih qaqv nyei. Haaix dauh eix duqv gaatv zeiv hoqc sieqv mienv daaih zoux duqv nor, sen daaih, haaix dauh eix duqv sen daaih jiex liuz 7 hlaax 14 liuz aqv, mingh wuov douc aqv, gunv hoqc jienv mingh oc mienh muoz aac. Meih ninh mv lauh hoqc sieqv mienv saah? Yie mv lauh, yie hoqc sieqv mienv lorqc, jiex liuz 7 hlaax 14. Jiex liuz cietv hlaax 14. Jiex liuz cietv hlaax 14, fin-gorx gorngv jiex liuz cietv hlaax 14 naaiv mbuo sieqv dorn yietc dauh maaih nduov wuov caux m'jangc dorn baengc baaix aqv. Zinh ndaangc naaic mbuo kungx zuov m'jangc dorn gaav zeiv bun mbuo longc hnangv. Liuz sipv mienv yietc zuov m'jangc dorn tengx mbuo sipv. Liuz yiem mbuo jiex liuz norm zipv cietv hlaax 14 naaiv, mbuo sieqv dorn gaav zeiv daaih yietc benx longc, gaav daaih heuc lungh zuoqc wuonh siangx mienv haaix nyungc longc duqv nzengc. Liuz aengx caux mbuo sieqv dorn da'faanh haaix dauh eix duqv zuqc sipv mienv hoqc daaih sipv yaac mv benx haaix nyungc, daaih sipv duqv nzengc nor oc. Da'faanh mbuo oix sipv mienv zoux nyungc yietc duqv, da'faanh mingh miuc hnangv, mbuo benx loz-guon dorn. Liuz maaih jienv mbuo mienh hungh tengx jienv mbuo liuz, mbuo sipv haaix nyungc yietc benx haaix nyungc, mbuo zoux nyungc yietc duqv haaix nyungc, da'faanh mbuo mingh miuc hnangv. Sipv mienv nyei jauv naaic daaih mv guangc, mingh miuc naaic fih hnangv nzengc. Zinh ndaangc loz-hnoi ong-taaix gux-taaix mbuo sipv nyei jauv-louc naaiv haaix daaih daaih hnangv loz wuov liuz mv baac yietc diuc hec bun mbuo naaic mingh miuc naaic hec, mv hnangv loz-hnoi wuov aqc. Liuz zoux daaih gauh hec, sieqv dorn yaac buov hung yaac buov duqv benx, gaav zeiv yaac longc duqv benx, sipv mienv yaac sipv duqv benx nor hnangv nor. Yie mv baac daaih haiz oix sipv nyei lorqc, meih mv haih liuz nor yie daaih zuqc haih nyei nyungc aqv. Yie naaiv sipv mienv mv siau. Gorngv zoux daaih hec nyei bun yie, buov hung liuz nor, yie nor haaix jangx gauh hungh hec deix nor. Hnangv yie jangc dorn gorngv nor, dongh nyei hnoi ninh ziux yie mbuo ziangh guanh nyei sieqv dorn wuov mingh gaav zeiv wuov. Ih zanc naaiv cietv hlaax 14 yie mbuo ndongc mv deix zeiv naaiv, dongh hnoi naaic yie mbuo ziangh guanh sieqv dorn gaatv daaih oc. Gaatv daaih nor, puoqc nzoih mbuo yietc zungv mienh muoz doic nyei jaa-fin. Fin-gorx gorngv wuov maaih jaa-fin camv dauh nyei daaih lorz taux ninh, heuc wuov tengx bungx zuiz hnoi naaic nor, ninh aqv mbuo ziangh guanh nyei sieqv dorn mingh gaav zeiv daaih puoqc nzoih nzengc deix jaa-fin caux jienv liuz, dongh mbuo maaih domh mienh diex maac nzuonx seix mingh, maaih ong-gux muoz-doic haaix dauh yietc zeix ninh mbuo nzuonx seix mingh, ninh mbuo mv maaih sin-sei, ninh mbuo oix tengx ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv haih tengx aqv. Liuz mbuo yangh mienh naaiv caux maaiz jienv sin-sei, mbuo hnamv taux ninh mbuo oix tengx jienv, oix tengx ninh mbuo bungx zuiz nor, cietv hlaax 14 naaiv oc, buangh wuov ngaanc maaih zeiv dorh jienv zeiv mingh yaac duqv. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Nor hnoi nor gengh jienv haic nyei, bun mbuo nyei wuov ong-taaix nzuonx seix wuov deix, ninh mbuo zuov yietc hnyangx, dongh naaic yietc hnoi ninh mbuo duqv cuotv mingh nziaaux. Hnangv gorngv mbuo aengx mingh taux wuov, mingh zoux bun ninh mbuo mangc taux wuov mv buatc ninh mbuo fun-faqv naaiv nyiemv jienv nzuonx yaac maaih nor. Hnangv nor gorngv oc, jiex daaih wuov jaa-fin mingh taux mv buatc ninh mbuo fun-faqv daaih dorh ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc, mv daaih tengx ninh mbuo zoux, ninh mbuo mingh gau daaih maaih deix lui-houx yaac mv maaih zuqv benx, buatc ninh mbuo nyiemv jienv nzuonx nor, o, haiz korv-lienh nyei orqc. Liuz mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv sen daaih, taux dieh norm วันเสาร์ wuov oc, janx nyei 8 hlaax 17 wuov mingh jienv maengx domh nauz backyard wuov, ninh wuov buangh doic. Ninh gorngv fin-gorx nyei backyard naaic, fin-gorx backyard naaic mv zeiz gorngv backyard backyard oc. Naaiv wuov fin-gorx nyei biauv-nqaang naaic se gomv duqv norm miuc-dorn daaih, Tin-Hungh mbuo singx zaangc mbuo njiec naaic yie mbuo ndorm zinh wuov, ninh gorngv gomv duqv norm miuc-dorn daaih yie naaic fin-gorx nyei biauv-nqaang daaih liuz, yie mbuo maaih haaix nyungc yie mbuo daaih mingh gapv naaic, buov hung lo haaix, mbenc gong-daqv hnaangx, zoux zipv lo haaix, yie mbuo daaih yie naaic. Mienh muoz-doic mbuo dongh mingh jiex wuov deix corc hiuv duqv yie haaix nyei, dongh mv gaengh taux jiex wuov deix eix duqv zuqc oix mingh nor, korv daaih lorz yie mbuo i hmuangv oc. Yie mbuo daaih maanc bun ที่อยู่ yietc duqv nyei. Liuz aengx caux nduov wuov norm zipv naaiv fin-gorx gorngv faam-mueic nyei mba'nziu ninh duqv buatc liuz, ninh duqv zoux duqv nduov wuov nyungc zeiv daaih bun mienh muoz mbuo mangc. Dongh hnoi cietv hlaax 14 naaic, haaix dauh eix duqv zuqc mangc faam-mueic nyei mba'nziu mingh, ninh zorqv bun mangc. Liuz aengx caux jienv dorngh hungh nyei fangx. Fangx oc, nanv daaih, benx zuqc wuov dorngh hungh bun fangx fin-gorx buatc liuz, liuz ninh aqv mangc jienv dorngh hungh nyei fangx nduov wuov nanv daaih benx hnangv wuov yietc norm statue naaic, mbuo mienh waac yie mv hiuv duqv. Nanv daaih hlo lorqc, mienh muoz, zungv jangx gauh hlo yie nor, zueiz jienv ndau ong ong nyei mienh muoz. Nanv jienv sou, nanv jienv gimx nyei, yie duqv buatc yaac dorngh hungh nyei fangx aqv, mv baac faam-mueic mba'nziu mv gaengh duqv buatc. Taux naaiv cietv hlaax 14 fin-gorx zorqv bun mangc naaic, yie corc duqv buatc aqv. Hnangv nor mbuox mienh muoz duqv hiuv oc, haaix dauh eix duqv zuqc mangc dorngh hungh nyei fangx caux faam-mueic nyei mba'nziu aqv. Taux naaic mbuo buangh wuov ngaanc liuz. Mv nzunc naaic recap gaax gorngv daaih zuqc mv zuqc. Aengx gorngv da'nqaang gaax nziex mbuo gorngv haaix norm dorngx mv zuqc, yie aengx gorngv dien oc mienh muoz aac. Da'yietv se yietc norm dieh oc, yietc norm dieh, yietc norm jai, yietc zaanv zaah, yietc yinh zaanv an jienv, maaih biangh maaih biouv, aengx an norm ei, dimc jienv hungh siqv. Dieh wuov mv baac dimc jienv hungh siqv nyei oc. Liuz yietc dauh jaa-fin naaic 300 gorngx zeiv. Jaa-fin 300 gorngx yiem jaa-fin lunx taux jaa-fin gox, yaangh mienh yaac fih hnangv 300 gorngx, buonv zouv ngoic zouv jaa-fin yaac fih hnangv 300 gorngx. Liuz daaih daaih jiu jienv Tin-Hungh, lorngx jienv Tin-Hungh nyei dieh, mbuox ninh mbuo yietc ninh feix gueix, mbenc naaiv 7 hlaax 14 zipv, jiu jienv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx bungx mbuo nyei jaa-fin nyei zuiz. Hnangv nor oc. Naaiv mv deix naaiv se gorngv taux mbenc yiem biauv oc. Liuz yiem miuc wuov deix daaih, daaih caux naaiv aav lamh fih hnangv aqv, mbuo daaih mbenc nzoih biouv liuz haiz dorh jienv njiec huaav miuc lorz zoux yietc nzunc ziangx mi'aqv, yiem wuov aengx gauh hoqc hec dien hnangv nor zeiv. Maaih miuc wuov deix liuz daaih hnangv nor mbenc daaih longc biangh longc biouv hungh siqv an jai lorz haaix hnoi naaic maaih buo dauh mbuo nyei hungh nor oc. Tin-Hungh, Dorngh Hungh, Kuv Fing. Liuz dongh maaih miuc wuov deix aqv, duqv hopv Dorngh Hungh nyei cong-mengh wuom, duqv hopv Tin-Hungh cong-mengh wuom. Liuz maaih Kuv Fing daaih bun wuov Kuv Fing kuv soqv bun mbuo, buang gitv mbuo hnangv nor. Liuz se ih hnoi se daaih gorngv deix mbuo naaiv hnangv. Mangc gaax haaix norm dorngx gorngv ndortv, gorngv daaih mv zuqc, gorngv daaih zipc zuiz, zuangx cien mienh muoz yiem gormx naaiv lungh ndiev, se daaih mv duqv longc yie mbuo zuiz. Gorngv mienh muoz mbuo mv duqv longc yie mbuo zuiz. Gorngv dorngc mingh, yie gorngv ni, naaiv, yie gorngv gouv ni gorngv dorngc mingh lauh haic, hitv naaiv, naaiv gorngv zuqc, maiv nangc mbienc nyei daaih gorngv daaih kaav sopv hnangv nor, lutv nor lengh maiv nangc mingh orqc. Maaih hnyouv gorngv nyei fai? Ih zanc mv deix waac naaiv se ndo wuov tengx dangc wuov nyaanh fin-gorx douc bun mienh muoz doic mbuo duqv hiuv. Naaiv ninh jangx zueiz dinc njiec daaih nor, ninh mv gaengh duqv gorngv video cuotv buangh mienh muoz nor, yie mbuo borng dangh ninh nyei buoz gorngv dangh bun mienh muoz. Gorngv haaix norm dorngx yie mbuo gorngv daaih mv tong daapc, mv paaiv mengh, mienh muoz mbuo muangx liuz mv bieqc hnyouv nor, mienh muoz mbuo gunv tov daaih naaic yie mbuo oc. Liuz yie mbuo daaih maanc mbuox, daaih maanc gorngv zuqc bun mienh muoz doic mbuo muangx. Yie mbuo youc cou-cou loz-loz nyei ndo wuov, naaiv mbuo hnangv gorngv mbuo gorngv gouv fai tengx mienh muoz doic mbuo douc seix zaangc waac nor, yaac haiz gorngv daaih gauh tong daapc deix, gorngv daaih haiz hnangv jaax gauh muonc deix nor. Ih hnoi naaiv youc tengx fin-gorx douc fin-gorx nyei waac, fin-gorx aengx tengx Tin-Hungh zunh Tin-Hungh nyei waac daaih, benx zuqc yietc kang jiex kang mingh taux yie mbuo naaiv duqv da'nyeic kang, da'nyeic kang da'faam kang aqv nor, yie mbuo yaac za'gengh somv nyei, mv gaengh douc jiex daauh nzunc hnangv liuz nor, mbuox mienh muoz mbuo mv dungx hnamv yangh haaix jiex liuz mv dungx longc yie mbuo zuiz. Tov mienh muoz doic mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Se hnangv nor. Taux wuov mingh oc mienh muoz aac, mbuo yiem fatv nyei mv baac mv nangc duqv buatc doic, yiem go deix naaiv gauh yaac fatv mv buatc aqv. Jienv norm hnoi longx jiex mbuo yietc zungv muangx jienv maengx mingh. Mingh wuov gorngv gouv nziaauc oc mienh muoz aac. Liuz yie lengc jeiv nyei gorngv taux bun dauh fun ninh naaiv Meiv Guoqv deic-bung lorqc, ninh zungv yangh ganh diuh jauv nyei mv baac bun jienv nyaanh taux yie mbuo naaiv daaih, heuc yie mbuo tengx ninh mingh maaic hung daaih an wuov ngaanc miuc buov. Benx zuqc ndo wuov ninh yaac daaih mv taux. Liuz nor yie mbuo corc ih hnoi corc ndo wuov tengx ninh dorh duqv biei baav hung, biei ndo wuov ndongh hung, biei ndongh hung hlo nyei. Daaih mingh an wuov ngaanc miuc bun mienh muoz doic mbuo mingh miuc se duqv daaih buov ninh nyei hung. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Daaih nzengc maiv lorqc. Kangv jangv mi'aqv. Gorngv mienh muoz aac, a'jang duqv yie gorngv beiv gaengh gorngv beiv gorngv taux ndo wuov gorngv mienh muoz haaix dauh eix duqv mingh nziaauc se daaih taux norm hnoi oc, Janx nyei 8 hlaax 17 wuov, dieh norm วันเสาร์ wuov. Mienh muoz mingh nziaauc se taux wuov lungh ndorm 8 โมง, 8 โมง naaic gorngv zuqc Janx waac mi'aqv. Lungh ndorm 7 dimv lorz 6 dimv se daaih mv gaengh zaih orqc. Taux wuov zoux gong yiem wuov miuc wuov deix se daaih lungh ndorm 6 dimv daaih zuqc taux wuov aqv. M'hnoi laangh nyei oc mienh muoz, yie mangc ndau wuov ninh mbuo nyei ndau phone nor, ninh gorngv m'hnoi naaic 80 lengh deix hnangv nor, o, 80 lengh deix nor lungh ndorm nziouv taux corc juangc juangv nor mienh muoz. Hnangv nor oc mienh muoz, mienh muoz yiem go yiem fatv buatc liuz se daaih mingh nziaauc buangh doic mienh muoz aac, lauh haic mv buatc doic aqv. Jangx mienh muoz nyei oc mienh muoz aac. Nor mbuo buangh jiex. Mienh muoz aac, ih zanc naaiv yie mbuo gorngv daaih nziex maaih mienh muoz doic yaac mv eix duqv zuqc muangx, maaih mienh muoz doic yaac corc eix duqv zuqc muangx nyei. Ndau wuov mbuo daaih gau nyungc deic-bung, mbuo maaih camv nyungc sienx fim daaih. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo mv eix duqv zuqc muangx nor, yaac mv benx haaix nyungc paan nqoi oc. Hnangv gorngv eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx. Gorngv oix muangx deix paan nqoi hnangv. Paan nqoi mbuox mv duqv gorngv doqc. Mv benx haaix nyungc. Mienh gorngv doqc yaac mv benx nyungc, mienh oix zeng yaac mv benx nyungc naaic. Yie wuov gorqv-mienh nyei hnyouv gorqv-mienh ziangh, gorqv-mienh hnyouv gorqv-mienh dorh. Ndau wuov mbuo dauh dauh maaih nza'baengx maaih nzuih nyei orqc. Liuz nor haaix dauh gorngv hnyouv yaac gorngv duqv nyei, mv benx haaix nyungc oc. Gorngv doqc yaac mv benx haaix nyungc, gorngv ciouv yaac mv benx haaix nyungc, ceng yaac mv benx haaix nyungc, daaih yiem mienh muoz doic mbuo horpc hnyouv. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Gorngv daaih meih ndoqv hoz haic niaa. Daaih hoz deix nyei mv fai? Yie naaiv ndoqv hoz deix mienh muoz hnangv nor gorngv mv zuqc yie oc. Benx zuqc mienh gorngv daaih naaic yie daaih mv dorh daaih an hnyouv nor daaih mv zuqc yie mienh oc. Gorngv hoz gau, gauh hoz, gauh hoz ninh mbuo gorngv heuc nyanc miev deix. Nyanc miev naaiv dongh beiv ngongh aqv mienh muoz. Yie mbuo naaiv ninh mbuo beiv camv, gorngv mbuo deix nyanc miev nyei ga'naaiv nor. Nyanc miev zanc ga'nduov gauh healthy oc. Se zien naaiv, se zien naaiv nduov, mienh gorngv doqc yaac mbuo yaac laengz zingh mienh, mienh gorngv nongx mbuo yaac laengz zingh mienh nor. Daaih hnangv nor, nqa'haav deix naaiv mbuo gorngv jienv nziaauc hnangv mienh muoz. Nduov mienh muoz doic corc hiuv duqv gaax yie mbuo i hmuangv yietc zuqc hnyouv ndongc naaiv nyei, ndongc naaiv nyei jorm hnyouv. Nduov oix buov hung, oix nduov mingh miuc, oix sienx naaiv Tin-Hungh naaic. Zuov deix hnoi yie mbuo i hmuangv daaih zorqv jienv ziangh hoc daaih gorngv yie mbuo gouv bun mienh muoz muangx. Ih hnoi se dorng nzengc mbuo naaiv saah? Ih hnoi dorng nzengc mbuo naaiv. Nduov laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx yie mbuo i hmuangv gorngv waac lapc dapv, gorngv waac daaih bun duqv mienh muoz mbuo muangx duqv hiuv mv hiuv yaac mv benx haaix nyungc oc. Nduov ziangh daaih gorngv waac lapc dapv nyei mienh oc. Nduov ziangh daaih gorngv waac camv nyei mienh, gorngv waac lapc dapv nyei mienh, gorngv daaih maaih deix hlang maaih deix aiv, hnangv gorngv gorngv daaih mv zuqc longc mv benx longc nor. Hnangv yie gorngv nor, tov mienh muoz mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex, mv dungx nongc yie mbuo nyei zuiz. Se daaih hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz lomh nzoih zungv baengh orn nyei naaiv bun nyei jaax bang gorngv dien sienx meih waac. Sienx meih waac. Lungh hnoi naaic jatv camv doqc mienh muoz aac. Mbuo jatv nor mbuo maengc ga'ndaauv. Gorngv mbuo mv jatv, haaix zanc mienv mienv nor, yaac da'yietv gox siepv. Hnangv yie naaiv jatv nzunc gengh haah haah nyei, zanc tong daaih guaax ndoi biangh ngorh nyei. Gorngv jatv hiv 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 daaih nor, haaix nor mv nangc qaqv camv oc. Jatv hnangv yie nor haah haah nyei cuotv ndau liuz haiz kuh yiem nyei orqc. Se jatv camv deix se mv dungx nangc nouz camv. Jatv camv nor ga'yaauc, gorngv mbuo nouz camv nor zoux hnyouv nor mbapv ziex nyei, zoux hnyouv hnamv cuotv. Yie nor gorngv camv aqv, dangh mienh muoz zorqv heh daaih se dorng nzengc mbuo naaiv oc mienh muoz, bye bye. Bye bye oc. Dinh hnoi mbuo daaih gorngv waac faang buang oc. Lomh nzoih zungv baengh orn oc. Lomh nzoih zungv baengh orn nyei longx.